Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. شهادة نفوز بها من أنواع الخيرات والسعادات وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله المؤيد بأفضل الآيات والمعجزات أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم وعافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله مولانا العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين المكرمون والمحترمون para alim ulama, para tokoh-tokoh agama, para habaib dan hababah, wabil khusus para habaib yang hadir, yang ulun tidak bisa menyebutkan namanya satu persatu. Semoga beliau dipanjangkan umur, disihatkan badannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga di pagi hari ini kita dapat berkumpul bertemu muka dalam rangka memperingati maulidnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu majlis yang bernama Majlis An-Nur ini. Juga kepada pengasuh dan pada pengikut-pengikut beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rahmat kepadanya dengan dipanjangkan umur, disihatkan badan, diluaskan rezeki yang halal serta dikabulkan segala hajatnya, dan mati beriman, mendapatkan husnul khatimah lagi tak kumpul dalam surganya nanti. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat serta orang-orang yang mengikut jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah Maulidur Rasul rahimakumullah. Keberadaan kita yang di akhir zaman, namun berapa syukur nikmat Allah selalu menyertai kita, yaitu iman dan Islam yang sangat besar. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap mukmin di akhir zaman sudah menyabdakan dalam hadisnya, tuba liman ra'ani wa amana bi wa tuba liman lam yarani wa amana bi au kama qala. Kata Rasulullah, untung besar orang yang pernah melihat aku serta beriman, dan untung besar orang yang tidak pernah melihat tapi percaya dan beriman. Keimanan dan kepercayaan kita ini melewat para ad-da'i ilallah, para ulama, para habaib, para dzurriyyat Rasulullah yang selalu berdakwah menyampaikan bagaimana sifat watak dan Rasulullah, terutama akhlakul karimah. Alhamdulillah kita sedikit demi sedikit mendapat mengikutinya, baik bermasyarakat, di rumah tangga kita, cerminan daripada Rasulullah. Alhamdulillah. Makanya Nabi memuji 3 kali pujian tuba. Dalam usul tafsir, tuba ini adalah kalimat mustarak.
Artinya satu keuntungan yang besar, atau syajaratun fil jannah yuqalu lahu tuba. Satu pohon dalam surga yang bernama tuba. Lain toba itu racun. Ini tuba, untung besar. Nah, inilah kita alhamdulillah kada diminta. Padahal keimanan kita ini adalah iman mulai nenek moyang kita, mulai nini datu. Tahu di atasnya zaman penjajahan. Ya mudahan ini datu kita beriman juga. Kada mungkin karena anak cucu ini adalah cerminan daripada gawian dan amal solih nini datu bahari. Yuhfadul aulad wa auladul aulad bi ta'atil ajdad. Dipelihara anak cucu dan anak cucunya ini lantaran orang tuanya nih, termasuk orang nang ahli ibadah, ahli taat kepada Allah. Makanya kita mun hendak terpelihara anak cucu ke bawah, kita nih orang nang ibadat. Nah, ada majelis jangan segan-segan umpat bebayar kada juga. Sakadar minta jalan kotak tang buati aja 20 kada apa-apa. Mbah sampai sekotak hibak aja ya, sedikit demi sedikit. Urusan kebaikan kada banyak Tuhan meminta 20 tapi saban Jumat mun hendak gana disertai dengan niyatun sholihah, karena dalam hadis niyatul mukmin khairun min amalihi. Niat orang beriman lebih besar daripada amalnya. Kalau kita beramal mungkin dimasuki oleh ujub, riya dan sum'ah, tapi kalau niat kada mungkin dimasuki. Ini termasuk nang ikhlas bebenaran. Makanya hari Jumat lakian, kan hari ini Jumat celengan banyak jalan aja. Nah, membuat itu berniat untuk arwah abah dan arwah mama, padahal 20 saja yang dibuat. Kali 3 jadinya niatul mukmin. Nah, ini pintar ngarannya. Makanya orang-orang soleh baca aja riwayatnya, sejarahnya karena jarang-jarang aja nang semalaman sembahyang, siang seharian puasa. Malah 3 golongan datang ke hadratnya Rasul di zaman itu. Ujar nang seikong aku hendak puasa salawasan kada bebukaan kada baharayaan. Ujar nang seikong aku hendak beribadah semalaman suntuk. Ujar nang seikong aku hendak kawin saala selawasan. Oh mak, sedang nang kawin aja perai sedikit aja mangayu. Apalagi perai lalu diapai kepala kasihan. Lakian ini kepala 2 bang, nih kepala atas kepala bawah, atas unggut-unggut bawah unggut-unggut. Ada binian muntung 2, atas korimit-korimit bawah ungap-ungap. Paham je ibu ndaron. Makanya jangan jua. Lalu Rasulullah mendengar, ujar Nabi, wahai laki-laki, nang 3 rombongan aku mendengar penderan ikam. Nah, ikam hendak sembahyang balawasan. Aku je Nabi Rasulullah malam sembahyang jua, ngguring jua. Bini 9 tetap terlaksana. Kada beperayaan. Nah, ujar Nabi siang aku puasa juga, tapi ada berbukanya. Dan aku pun kawin juga. Hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan nisa wa ju'ilat qurratu aini fis shalah, kata Rasul. Dicintakan dunia kamu kepada aku 3 macam. Pertama baharum-harum, wat nisa, dan ketujuh kawin Nabi. Maka sidin milih janda-janda, tapi pang Nabi diistimewakan. Jandanya untuk Rasulullah tetap melatup juga, artinya bujang juga. Kita mah ambil nang balut terus, kalau benar lepaknya nyaring. Lepak-lepak kan. Mbah sudah tuha pang kada lain pernah kena anum kawal lailan wa nahara bi ghairi hisab. Sedang hanya kawin jeung sejam sekali bebasuh ke dapur, dahur nang kuitan. Janna umah bawa lu he gadurnya ke kamar situ. Oh jan. Muyak rupanya melihat bebasuh terus. Wa ju'ilat qurratu aini fi shalah. Dijadikan kesenangan hatiku, kata Rasul, dalam sembahyang. Makanya Nabi menyuruh kita sallu kama ra'aitumuni usolli. Sembahyang oleh kamu bagaimana kamu melihat aku sembahyang, kata Rasul. Kayak apa Nabi sembahyangnya? Artinya kada bisa kita dibenarkan dalam sembahyang kecuali sudah melihat bagaimana Nabi sembahyangnya.
Karena ada nih kita sembahyang tak umpati adat berataan. Mangkat takbirnya ngaran adat nangka itu sudah. Padahal di kitab lengkap aja, dipikih mulai Fathul Qarib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, mangkat takbir nangka ini, cara hadapnya muha begini, cara rukuk begini. Cuma kita kadang-kadang membaca kitab sebatas ilmu menghayati balum lagi, pabila lagi. Sama maulidan saban tahun bemaulidan, apakah makanannya aja nang diunting, apakah kehadirannya aja rami-rami pepotoan, ataukah sejauh mana kita sudah mentakdim dengan Rasulullah SAW Sayyidul Wujud tanpa beliau kadada kita nih. Laula ma khalaqtul aflaq. Jikalau tidak ada engkau wahai Muhammad, tidak ada engkau wahai Muhammad, aku kada menjadikan ini alam semesta. Jadi jelas kita mengadakan peringatan ini hanya tabarrukan, mengambil berkah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena wujudnya kita adalah berkat Nabi, berkat Rasul. Makanya pelajari terus istilah nuntut ilmu kada baampihan. Nang baampihan tuh sekolah, kuliah, sekolah ada tamatnya. Tapi kalau nuntut ilmu kada ada baampihan. Di mana aja ada kesempatan, ayo kita gunakan kesempatan. Jangan sampai hidup di dunia semata-mata untuk dunia. Karena dunia ini rata-rata luarnya aja nang bagus, dalamnya apa-apa. Rumah permanen bagus, mewah, ganal pulang, masya Allah. Luarnya aja nang bagus, catuk lentukol sedikit, kenapa nang keluar semen, pasir, batu. Bini saling bungasan pulang. Kenapa luarnya aja bagus, dalamnya sama aja ya, bohancing juga. Rata-rata kemana nang diarak tahi. Mata pina galak, kenapa nang keluar saban subuh tahi mata. Di hidung, apalagi musim covid corona, ya Allah, karak hidung karing-karing. Di muntung menyetakannya banyak kuring, basi liurnya. Di telinga, napa kadang-kadang munya karing tahi telinga, munya encer rekcong adanya. Wah, ini kada boleh lagi bang nyambat. Tah halus sedikit bahasa, napa kuping berair. Dalam parut nyata sudah tahi, diburit keluar kuning di hadapan tahi palat. Ini kita, ini sifat dunia itu muzahrab, muzayyan. Makanya oleh ulama-ulama nang sudah betul-betul mahabbah cinta kepada Rasulullah SAW membawai kita supaya ini akhirat ini di hadapan mandap. Dunia ini kalau sudah lewat jangan ditengok lagi. Napa aja nang terajan ini nang akan datang aja kita hadapi. Ada istilah sabar dan ada istilah syukur. Bagaimana bersabar, bagaimana kita mensyukuri nikmatnya. Ini oleh Rasulullah SAW. Alhamdulillah kita nih berada di Kalimantan, berada Kabupaten Banjar, berada di Kalimantan Selatan dan sekitarnya. Berapa ulama Allah berikan, semuanya memperagakan bagaimana sifat wataknya Rasulullah. Mulai zaman Datuk Kelampayan, tapi kita kada sezaman lawan beliau. Bagaimana sifat Datuk Kelampayan, turun lagi Guru Kasful Anwar, turun lagi di Martapura Guru Sin Khadri, turun lagi nang sesaman kita Abah Guru Sekumpul ini kada asing lagi. Bagaimana rumah tangga beliau, bini 4, damai. Kita kadang-kadang namanya aja bini 4, menghitungi susunya aja 8. Tapi amaliyahnya beda. Nah, ini gerak-gerak sidin, gerak-gerik sidin bagaimana Rasulullah, masya Allah. Wah, ini banyak kadang-kadang meniru, nuruti surbannya, nuruti gamisnya, nuruti kurihingnya. Tapi ini kada sezaman. Ada kata-kata diambil dari kaset. Itu dalam istilah usul hadis, napa yang diriwayatkannya dari Guru Sekumpul padahal bahwa sitoh itu ngarannya munqati atau mursal. Mursal itu bila dari tabi'in kibar bisa sahih, tapi kalau tabi'in sogir nah bisa ma'antara, lihat orangnya. Jadi kada sembarang juga. Wah, ini kan banyak juga guru anu. Kadang-kadang dengan ilmu timbul sombong.
Baca aja dalam kitab modal utama manusia itu sombong min asbabil kibri, nang pertama adalah ilmu. Kada sedikitan orang membatal guru Syekh Kabir wa Tawil isakanya sombong dengan ilmu. Masya Allah, boleh ke kampung kada mau lagi disambat utuh. Tuh kisah guru Alin Nurdin Rantau. Nang abah nih tuh jam berapa hinip, tuh jam berapa ranai, tuh jana umat salah abahnya aja. Utuh sudah diangkat jadi guru bantu, seminggu hanya bergaji belum juga. Lintu aja nama abah. Jana abah, Ruk jam berapa? 12 jam. Padahal Ruk kan aja hanya bisa juga nyiru atau puru. Daripada gila pangkatnya, ma'amalakan kada juga. Makanya Rasulullah bersabda akhiruz zaman kasirun khutawa'uhu qalilun ulama'uhu. Banyak nang ahli pidato, banyak nang ahli ceramah sampai bergelar dengan hantu podium. Tapi nang bujur-bujur ulama sedikit. Lihat penampilan di TV, di televisi. Gana-gana kitab tas meja, terbuka kada juga. Bekurina hafal masalah. Temengnya aja kitab kisah ulama besar. Kadang-kadang suruh membaca gin luput juga. Nih kita jangan sampai ilmu menjadi sombong. Arti sombong takrifnya al-kibru batarul haq wa ghamtun nas. Menolak nang bujur dan ketujuh mahapak lan urang. Bah jangan itu tadudi tamat. Masalah terdahulu terdudi kada kawan mulia lon kadang ini sudah wiritan kita baca saban hari untuk izzu man tasya wa tudillu man tasya. Allah memuliakan orang yang ia kehendaki dan Allah menghinakan orang yang ia kehendaki. Banyak aja contoh alam semesta. Lihat pohon pemulaan mbak hujan bakambang hanya karena panas ragai kada ada jadinya sebuting-buting. Habis sebulan ada pulang hujan bakambang pulang nang dudi ini jadi kada makanan mangga nang ketujuh orang nuntut ilmu belum tentu nang kedahulu jadi orang alim bisa juga nang dudi alim ngaran Allah Ta'ala yang punya kehendak kita nih muhtar kita nih majbur muttar sakahandak sidin alam semesta ini dalam tauhid harus saja ke ini harus saja nang ke ini cuma kita kada ingat di rumah tangga saling menyalahkan nang bini nyalahkan laki nang laki nyalahkan bini kadang-kadang sama aja. Imun bergaya-gaya kada bapak juga paham. Bah misalnya gaya bini nih kawanku dua bini abahnya menyaja jenang bini baik gampang apa ada pang diperiksakan Habib tanganannya ciri bini dua ada. Jadi nang bini indah kalah juga aja nang bini. Aku diperiksakan arwah kaisin alim kasab bana juga. Napa cirinya yang jeneng laki? Ikam nilu he habisannya karena membunuh laki. Simbol kada wani lagi. Nih adunya mal'un nih. Kita membanyaki ingat akhiratnya. Makanya peguruan Imam Ghazali mawasiatilan Imam Ghazali ya bunayya isma ahli zamanik wala taqtadi bihim. Silahkan hidup bakawan orang nang sezaman ikam tapi ikam jangan umpat-umpatan. Ma asyadda lihadal aish ma'al akhya wal iktida'u bil amwati. Ujar Abu Bakar Warraq peguruan Imam Ghazali. Silahkan ikam hidup beserta orang nang hidup. Alangkah beratnya hidup di dunia kita ini bakawan orang nang hidup. Sedangkan ikutan kita orang nang sudah mati. Mbah Imam Ghazali diikuti meninggal sudah. Datuk Lampayan dituruti meninggal sudah. Ngurus sekumpul kita turuti meninggal juga. Tapi asar daripada beliau yang anu sezaman non kita alhamdulillah. Lihat guru sekumpul sini bacaan rasa kada terdengar ini menurut aku nangka ini menurut pendapatku jarang sidin sedikit-dikit menurut guru Bangil nangka ini Syed Amin Qutbi nangka ini guru Saman Mulia nangka ini Abah Hanang guru Sya'rani Arif nangka ini hanya selalu menghidupkan dalam peguruan. Lihat berkahnya luar biasa.
Kita kadang-kadang mau menceritakan, tapi tadabbur pemikiran kita sangat dangkal. Hanya dohirnya aja hendak dituruti, bini ampatnya, ulah rumahnya, gaya gerak-geriknya nang dituruti, tapi akhlakul karimah. Ini kesempurnaan Rasulullah adalah innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus untuk menyempurnakan akhlakul karimah. Manusia bila kada berakhlak, walaupun ilmu setinggi langit, kitab nih hibak tawi ngalet bisi kitab aja, tapi akhlaknya rendah, kada ada nilai lon apa-apa lon Tuhan. Ini akhlak ma Allah, akhlak ma'ar Rasul, akhlak sesama kita. Sudah lengkap aja, ada akhlak lil banin, ada akhlak lil banat, ada ta'limul muta'allim. Ini akhlak bertaan. Habib Abdullah Al-Haddad mengarang kitab Risalah Mu'awanah ada, Bidayatul Hidayah ada. Jadi kita nih dua tupang ikutan menurut guru sekumpul. Awal kitab itu dibacakan Ujasidin Haddadiyah dan Ghazaliyah. Haddadiyahnya kitab-kitab karangan Habib Abdullah Al-Haddad dan karangan-karangan Imam Al-Ghazali. Banyak ini. Ihya aja laos panahnya tuntung membaca tunggal dikitan, apalagi sambil bohong. Laos banget. Nah ini garisan sidin hanya supaya menyatu antara ulama lawan habaib ini. Hanya dari Habib kita umpati jua, dari ulama kita umpati jua. Kada memilah-milah, mempojok-pojokakan kada, tetap aja. Yakin aja zuriat Rasulullah, mun hendak umum zuriat Adam dan Hawa. Ini banyak juga nang menyimpang-nyimpang, nang kada Habib kepada Habib, nang kada zuriat kalampayan datu kalampayan bapadah zuriat datu kalampayan. Ngaran al ini bisa diulah-ulah. Mun kada asli kayak apa? Jelas sudah orang itu anak kampang ngarannya. Mbak bisi abah umat tapi kadang ngakui. Bisi kai bisi datu anak kampang kada. Kada merasa nang kakek ini. Ada nang 5 juta membayar, minta ulah akan silsilah. Ya Allah. Anak masuk. Bapak dah aku jar zuriat kelampayan dulu aja. Iya bujur dulu kelampayan. Soalnya kelampayan luas orang kelampayan ya. Tapi kalau zuriat datu kelampayan nah belum tentu. Nah, itu anggit orang ada data, ada silsilah bujur-bujur. Nah, ini sorong aja tah bilanya jadi orang nang beilmu, ma'amalakan ilmunya. Ini parak beneran Rasulullah. Karena martabat sesudah anbiya itu kan makom ulama lagi dalam surga itu. Mun hendak parakon nabi, ayo jadi orang soleh, jadi orang alim. Modalnya apa? Ilmu. Nang kayak pengaruh ilmu nih datang ke majelis ilmu. Bapak umpat duduk mendengarkan. Mun koler pangjar bapaknya sampai mengantuk langsung guring mengaruh 5 kali mimpi. Untung dibuncur duduk. Ini sudah lebih baik daripada ibadat orang 60 ikong ahli ibadat. Hanya datang duduk orang aja pangantukan. Langsung pengkor pinggulu. Sudah lebih baik daripada 70 ikong ahli ibadah. Kaslanun muta'allimun. Itu dalam syarah Syansuriyah orang kada hafal juga. Lebih pada 70 artinya majelis ilmu itu menguntungkan, makanya disampat-sampatakan mun istilah haur aja belawasan kita urusan kebaikan bisa menyampat-nyampatkan diri. Kan Bapak juga rezeki itu sudah tercantum mulai dalam parut umat sudah ada. Dalam tauhid kuatnya usaha kada menambah rezeki, malasnya usaha pun kada mengurangi rezeki. Nang dicari itu cuma rezeki tambahan gimana hanya biar kada bercari tah insyaallah makan aja. Maka rata-rata sugih susah makan tuh tunggal suapan kada dapang belurok pabrek ngarannya. Bapak Ibu hadirin majelis Maulidur Rasul rahimakumullah. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebut dengan nabi akhir zaman, nabi nang panghabisan diutus ke alam dunia, tidak ada nabi dan rasul lagi. Dari zaman itu sudah muncul kemuliaan nabi dan keistimewaan. Di antaranya selama dihamilkan dalam parutnya ibunda Aminatus Zuhriyah, Habib Ali Adama mencantumkan dalam rawi Simtud Duror.
la tajidu lahu sinqalan wala alama. Kadang merasa sakit dan kadang merasa berat nyamannya. Mungkin kita nih binian nang betianan banyak baca salawat. Barangnya salawat banyak aja, salawat nariyah, salawat ummi, salawat nang biasa, hendak sallallahu ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, atau hendak rami belagu ya Rabbi sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Kalau turak kirim banyunya aja, suruh laki manjur, hanya manjur banyu aja untung bulik. Umpat pang duduk setumat, ambil manfaatnya aja kehendak umpat duduk supaya dapat manfaat dan dapat berkat, supaya bini nih merasa ringan jua batianan. Ini kadang-kadang mana sudah anak barat, nang laki pulang gono bana jua pas 2 kali barat. Untung petang paha ganal, ada juga tungkatnya sesedikit. Nah kayak Pak Rasulullah sudah lahir pun istimewanya luar biasa, diistimewakan oleh Allah, keluarnya lain pada gang nang biasa. Orang biasa simpang 3 muara sampit, Nabi keluar baka atas sedikit dan membingungkan oleh bidan syafa melihat kada pernah dialami. Nah Pak sahabat Nabi, ujar Habib Ali dalam rawinya, ulida makhsunan makhulan maqtu'an surah. Nabi ini lahir sudah maktun, sudah bersunat, makhulan bercelak mata, maqtu'an surah sudah betatak tangkai pusat. Orang dahulu bila tangkai pusat panggal, berselamatan bermasakan semalaman. Ini kada begaduh lagi. Sudah sampai masa nang Nabi akhir zaman, karena kalau sudah manusia ini di batinnya dunia semata-mata, orang mati kada ditangisi lagi, orang beranak pun kada ada lagi nang bergembira. Zaman dahulu bila sudah kula mati, sebuah sekali, sebuah 2 kali perai begawi, merasakan duka cita. Ini cuma ucapannya terpampang di pinggir jalan, turut berduka cita, turut kawa balasong. Ini aja nang terpampang. Kurangnya sing datangan duitnya kada dikirim, berarti kada umpat berduka cita ngarnya cuma kata-kata. Nah, inilah akhir zaman kita. Sadarlah umat Nabi Muhammad kasihan. Orang-orang nang ada irol jantai membunguli umat Nabi Muhammad kasihan. Ada nang syahadat dialihkan asyhadu anni rasulullah. Ini syahadat pribadi Nabi. Sorong maulah memakai ini sembahyang kada, baca selawat kada juga. Masuk surga nak dulu pada peguruan. Mudahan diberi kesadaran kita, mudahan tergolong cinta umat Nabi Muhammad nang asli bujur-bujur ummati ummati ana laha. Kadang lagunya aja mah andu-andu. Ana ke majelis supaya ada juga terjemahnya sesedikit. Syair datu kelampayan tu terbang ganal, isinya napa? Tasawuf juga makrifat isinya. Jangan sebatas rami aja kita betengah malaman beterbang ganal, tapi kadada memahami sedikit-dikit. Coba paraki orang alim, paraki tuan guru, paraki ke majelis sedikit-dikit, kadang-kadang kan guru ada juga menterjemahkan. Lantung kasir rahamak mengundir yang kun. Jangan tapi sakit hati, nang sudah ditakdirkan pasti akan terjadi. Hanya napa-napa terjadi ini kada keluar daripada qada dan qadar Tuhan. Ini dengan syair Datuk Kelampayan mendidik, membimbing bagaimana anak cucunya. Sidin dengan cara banyak bini, banyak zuriat, banyak anak cucu. Nyaman dibimbing mun anak cucu sorong, mun urang tersinggung sarik. Bilangnya terpukul, isok kada datang lagi. Buktinya guru di sekolah jijit sirin telinga seminggu sing datangan. Bapak dahlan abah kadawani, kopina abah bakal lahiran guru. Kadang-kadang weh mendaftar terserah pian aja guru aja. Pian jijit kah, pian hambat kah, pian apai kah terserah aja.
Wah, je gurunya mun diambil bini pang ganalakannya dulu jan. Sekalinya mbak terjijit sedikit maka ada rekaman di HP. Polisi datang, Pak Guru sempian melanggar HAM. Wah, hak asasi manusia. Kada sadar juga gurunya membukakan di HP. Ngaran bahagian wah inilah. Seakan-akan dunia sempit sudah terjadi. Sejauh apapun masih kawa bicara dengan cara memakai alat. Inilah kita diserang oleh hubungan macam-macam. Akhirnya terlena. Adana hendak guring kada babacaan lagi membuka HP tadi pang rami bener kisah Cina. Cimur tangan itu aja ditonton sampai teguring. Kada sedikitan anum-anum sudah bakal kacamata. Oh ini kenapa? Apa nih? Ini pang di hadapan aja. Kayak apa anak cucu kita nasib ke depan kayak ini. Mulai lagi halus sudah kaur mata. Ya kanya kaur lantaran baca Al-Quran, kaur baca salawat, kaur baca burdah, kaur baca maulid. Ini kan ada asarnya. Neng ini apa ada? Kasihan. Maka wih ini kada kau bersuara saraba salah. Paksa lawan doa lagi. Ya Allah peliharakan zuriat ulun wa dzurriyyatina ila yaumil qiyamah. Kada pula anak kapingin juga. Mbah kada bisi anak pulang kalek jo laki bini di kamar. Bisi anak nangka ini. Ya memang nangka itulah sifat alam dunia nenek yang saraba salah dan kada denang bujurnya. Bujur salah juga salah pang baginnya ya salah. Mun kada kita urusan akhirat ini diperbanyak. Maka umur umat Nabi ini antara 60 70 iya sudah masuk kubur maka persiapan kada ada tahajud. Bacaan orang talakin tuntung bulikan berhadapan lawan mungkar nakir seorang diri siapa yang membantu. Ilmu dan amal yang diharapkan ternyata ilmunya belum paham, amalnya pun kada sesuai dengan tuntunan ilmu. Bila beramal tanpa ilmu, ujar Ibnu Ruslan dalam Zubat, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu amaluha mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang beramal tanpa ilmu, amalnya ditolak dan kada diterima. Ya nang meluasi luang burik jebutnya. Sudahlah. Artinya sering-sering kita. Sayyidina Mu'az bin Jabal juga pernah mendengar hadis Nabi ini. Akhirnya bingung dalam pikiran. Musyawarah, wahai Rasulullah, ulun ni Mu'az bin Jabal, Mu'az anak gunung kayak apa pian yo Rasulullah? Kayak apa ulun supaya selamat? Ujian Nabi ini. Sering-sering ikam hanya dirancaki datang kayak aku dirancaki. Jangan sampai langlam mbahnya tersinggung tertusuk peranakan langsung buka. Jangan. Nah inilah dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah dari kelahiran yang menunjukkan sifat keistimewaan dan disambut dengan pakaian hijau dari malaikat Jibril. Sehingga kemaluan yang sudah dihitan, mata bercelak tangkai pusat yang sudah terpotong, dengan pakaian yang suci bagus. Kada besarang dimandi, kita besarang dimandi, bercelomor darah pang Nabi kada nur seikungan, bawa ke sini akhirnya menyebar keberkahan di sana sini. Waktu lahirnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka akhirnya setelah beberapa hari disusui ibunda Aminatus Zuhriyah yang disebut dengan lebah. Lebah inilah yang menjadi kewajiban bini-bini menyusui anak. Menjadi buah binian itu 7 hari jangan wajib menyusui anak untuk menghubungkan cinta kasih antara si hati anak dengan hati ibundanya. Sisanya tuh kada wajib lagi. Jadi mungkin minta gaji lawan laki wajar aja. Makanya oleh Datuk Kelampayan kebijakan ini bila orang mati harta membagi 2 dulu nganyar hak si mati diwaris dibagi. Jangan langsung dibagi itu tersalah kan. Pasti nang laki nang bini kasihan ini. Dikit dapat terbanyak umat. Apa angka dompet bercari juga aja. Ibu jura aja ini di rumah aja. Tapi nang manggawi gawian kita nyusui anak inya. Baharakuan inya. Membatetapas pakaian inya. Mendadai melipati menyimpunakan menggosok inya bertaan.
mun dihitung gaji upah berapa sehari nenek. Tegal pang binian kita kada datang nang ngomel urusan nang kakak ini. Ada nang lebih seram lagi kasihan. Kambar anak 2 ekong. Menangis pada 2 ya terela aja belului kutang nang bini. Sebelah sorong maunyet ya Allah. Nang abah aja pilik-pilik melihat aja nak ikan berpuas-puas itu jar abah di bawah-bawah aja gini. Ih bawah mana kah tahu. Nah artinya ya alhamdulillah sifat hilim kada pemarah berelaan damai rumah tangga sudah tercermin kita nih, tinggal lagi membenahi bagaimana ini sebagai imam Sayyidul Wujud Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. 7 tahun 6 tahun aja diharagu oleh ibundanya Aminatul Surya, meninggal dunia sidin yatim piatu Nabi, diasuh oleh kakek Abdul Muttalib selama 2 tahun yang penuh kasih sayang setumatannya. Diserahkan lagi lawan paman Abu Thalib, yang mana Abu Thalib waktu itu dilihat oleh Abdul Muttalib orang nang termasuk luas wawasan dan penyabarnya sangat tinggi, maka kesanalah diserahkan. Namun Rasulullah orang yang diserahkan ini merasa bertanggung jawab juga, penuh wawasan ke depan, bukan hanya menjadi beban terhadap paman. Namun usaha sudah dirancang oleh Rasulullah dari awal. Mai upah maingo kambing orang Makkah, ada juga honor sesedikit ini dia ya ka istilah kita kawaja tah nukar pentol Nabi. Umur 12 tahun belajar pulang berdagang ke negeri Syam. Pada umumnya orang Makkah berdagang keluar daerah. Uyuh mun sudah usaha di luar ini berbulan-bulan di perjalanan tunggangan onta. Wah ini nyaman sudah Toyota. Tunggangan kadang-kadang hemar. Wah ini hamar. Orang kita tunggangan mulai Ulu Sungai ke Martapura tunggangan sapi. Wah ini sudah CRV atau Sakopi. Pinya sama sudah penyaman. Orang dulu tunggangan sapi mulai kandangan ke Martapura sekali bangun tabuli ke kandangan. Dalam gelendeng ulangnya guring. Ada nang melihat di paling sidin sapinya. Maka hendak ke Martapura timbul sampai ke kandangan pulang. Sapi itu boleh kan? Kisah juga ini sampai dari bang tetap di lapangan Bumi Selamat situ taksian golendeng sapi pembanyaknya dari Palehari. Situ tuyoknya. Wah ini jadi GBS sudah bagus bang. Ini tuh aja tak ruang lingkup nang Bangaran Martapura. Bagono tulisannya Martapura. Jadi Martapura ini terluas Istanbul. Istanbul luas mana, Martapura sedikit aja. Sebelah sini Keraton, sini Murung, sini Tanjung Rema, sini Pesayangan, Pakoman, Kampung Melayu. Mana Martapuranya? Kipit banar. Siapa yang punya asma belajarlah tauhid, sifat 20 tauhidul asma. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Maka dalam segi penghidupan kita nih, kasal mau berpikir kemana aja merubah pandangan. Contoh berataan, hidup di dunia jadilah laksana ikan dalam laut. Iwak dalam laut ini sealaman banyu masin, tapi belum ada riwayatnya iwak di laut jadi wadi. Ya. Ulang waktu dibatakan nyamanlah jurang di sini iwak banyak dicelup ke banyu jamure lah kada mau juga guru aja tetep ya kada mau masin sangannya ba uyah juga bahasa iwak ini hebat pada sapi makanya kada ada iwak jadi sapi, tapi kalau sapi mau jadi iwak. Saya lihat daging sapi mun sudah tak piring napa ben nyambar iwak kada, tapi iwak kada mau jadi sapi. Mun intalu bang, intalu mau juga berubah jadi mata sapi pulang dah. Intalu jadi mata sapi. Nah, ayolah kita dalam dunia bersikaplah laksana ikan dalam laut. Hanya jangan mudah terpengaruh suasana keadaan begini, keadaan begini. Tetap kita karena usaha kita, tetap kita juga.
Ya, mbah sudah nang ini kadang-kadang entah pengaruh nang asalnya di majelis ini umpat ampi ya, berat juga zaman ini pian nang guru-guru ini bila ada kegiatan-kegiatan negara penawaran ini iya sudah mendibatinnya hubudunnya ayo sudah melapas gawian kita na agama ini apa jadinya kada baik kam jadi urusan dunia ini akhir zaman sudah memarahi berusak sudah hampir 90% nang disabdakan Nabi yang sudah terwujud. Akhir zaman je Nabi umatku menjadi 73 golongan. Nah nang 72 nih banyak benar sudah. Nang kaku iya juga. Kasihan umat Nabi Muhammad. Syahadat nang bawa baalih tadi asyhadu anni Rasulullah tu syahadat pribadi Nabi nang muktabar kita tetap asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kada boleh pang dalam tahiyat asyhadu anni Rasulullah seorang orang Rasulullah ngaku-ngaku tetap asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nih dalam tahiyat yang dialih-alih ini banyak benar sudah nih. Undangan habar aja pangulung kada tahu juga. Cuma mewaspadai benar itu kan lain pada mazhab kita. Mazhab kita ada nih pang sampai bulan Maulidan, sampai bahaul haulan, sampai bulan Rajab pemikratan, bulan Ramadan puasaan, musim pengajian mbahataman, sampai haul kuitan mbak arwahan. Mun kada arwah lalu lain mazhab kita. Alahan pada orang bedum. Orang bedum ada aja menyelawi menyeratus. Inya pere lalu siapa nang diturut. Hadirin rahimakumullah. Yang kedua perdagangan Rasulullah kurang lebih umur 24 tahun. Di mana modal waktu itu belum ada. Namun modal Rasulullah sebuting yaitu kepercayaan di mana-mana. Sehingga Nabi digelar Al-Amin. Sehingga seorang janda kaya raya tertarik dengan sifat dan wataknya Rasul luar biasa dipercaya. Akhirnya menaruh cinta yang terpendam. Istilah kita cinta sebelah tangan. Ngalih tak nang laksana pantun tuh kan menyebar. Anak tikus berenang-renang dalam perahu pusang putus hati mengganang nang diganang kada tahu manahu. Bagaimana perasaan Siti Khadijah yang merasa terharu apabila teringat dengan Nabi Muhammad SAW kada karuan rasa. Makan apa aja kada nyaman. Kenapa? Nih mahabbah yang maharu dalam hati untuk menyatakan belum sampai momennya. Namun setelah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mampir kepada Siti Khadijah, napa tujuan mau berdagang? Ujar Siti Khadijah, bagaimana kita supaya bersarikat dalam satu proyek dagangan ini? Ujar Nabi, insya Allah siap melaksanakan. Akhirnya dijulungi barang dengan cara pengempetan dari Nabi terhadap Siti Khadijah. Pembanyaknya dijulungi barang. Dalam perjalanan Rasulullah menuju negeri Syam, oleh Siti Khadijah bukan tinggal diam, namun mengirim seorang pengamat yang bernama Maisarah. Ini laki-laki Maisarah ini. Kalau pangsang kena aja pacaran Nabi Maisarah aja. Lain Maisarah bahar itu laki-laki, lain ini Maisarah bini-bini. Panggilannya gin imai supaya lebih keren. Akhirnya dalam perjalanan mulai tulak pada rumah sudah Maisarah kebingungan, masya Allah ini orang naung nang lain kepanasan. Dilihat oleh Maisarah yang menaungi adalah gumpalan awan yang selalu menyertai Nabi. Satu riwayat dua orang malaikat yang ikut dalam perjalanan Rasulullah SAW menuju negeri Syam. Baru mentebuka bujur barang sudah hibak becawis bahasa Banjar. Mungkin malaikat nang beta tukar kada bangsulan lagi. Kan angsulan ini kadang-kadang ngalih juga. Apalagi dijablay duit bangsul. Ada menjulung-julung angsulannya. Angsulannya Pak, mana angsulannya Bu? Anda masukin ke dalam jera ambil angsulannya. Ini sekali masuk kasing kutangan jablay. Ini angsulan pian selawi ributnya sebelah aja susuhannya. Ujar habar juga. Mbah, inang kayak tujuh dijablay sekalinya. Ini guru ansarnya siapa?
Hijrah berjuang ya. Salawi ribu angsulannya mbah minum teh sebuah secangkir wadah dua salawi ribu misalnya angsul salawi ribu haram macu makan susu sebelah. Ya Allah, baik mun bagus susunya bersih beracun. Timbul mati keracunan susu. Bepaksin gin kada piwani juga pina keracunan. Vaksin makan juga. Maka akhirnya dalam perjalanan Rasulullah SAW dagang tadi banyak mengambil untungan yang sangat banyak. Ujung kebenarannya kita ya tak Rasulullah buliknya tadi. Nah lawan Siti Khadijah, nah ini harga barang modal jahai kada wani yang belum kawin lagi. Nah ini ujungan yang dapat. Nah ini ada ujungan lain kada tahu orang kada mengambil lagi anu sudah menjablay tadi kan ada hurufannya ini kada. Masya Allah kuling kepala Siti Khadijah kada tahan jua putingnya. Nangaran cinta mendesak dalam hatinya. Akhirnya tak ucap, wahai Muhammad, maukah ikam memperistri lawan aku? Ujar Nabi, hadang ya bapak dah lawan om dulu di rumah. Bisi paman Abu Thalib ya Nabi kada wani mutusakan sorong walaupun Nabi walaupun Rasul. Nah ini akhlaknya Rasulullah. Melihat kadang mantang-mantang Nabi mantang-mantang orang tua dihormati. Bapak dah dulu di majelis hendak pemaulidan bapak dah orang nanta tuha di masyarakat paling ada abah mama. Mbah supaya nyaman. Akhirnya Mbah sudah lapor lawan paman Abu Thalib. Ujar Abu Thalib, bujur kah Khadijah nah hendak Muhammad. Bah untung banu ikam ya kalau aku begamat teh. Nah ini satu riwayat Siti Khadijah langsung nang berucap. Riwayat lain Siti Khadijah mengutus Nafisah binti Umayyah. Yang menakut-nakan bagaimana wahai Rasulullah, wahai Muhammad, kenapa ikam jadi kada kawin? Ujar Nabi, hendak kayak juga cuma napa pang persiapan kada ada duit kesan jujur napa? Ujar Nafisah, mun ada pang nang menjamin Muhammad segala-galanya jujuran gratis. Untuk pelaksanaan resepsi siap sudah. Ujar Nabi, siapa gerang orangnya mun ada nak itu siapa? Mbah Khadijah bos ikam juga. Wah iya kah? Ayo aja Nabi menang ke itu. Ayo yang dipaksa. Terjadilah perkawinan antara Rasulullah dengan Siti Khadijah. Beda umur Nabi 25, Khadijah 40 tahun. Tapi 40 tahun Khadijah Masya Allah orang sugih di rumah aja kaya raya masih potongan 17-an aja. Apalagi dari Allah Subhanahu wa taala ini untuk Sayyidul Wujud, pemimpin segala yang ada kada mungkin dirasakan nang satu-satunya. Kudrat iradat ini berfungsi dan muassirah memberi bekas. Mampu Allah taala membulikakan bujang jo pulang Siti Khadijah sebagaimana ujar kakanakan anum kata juga melatup. Anum pulang Siti Khadijah. Buktinya dapat anak 6 orang. 2 laki-laki, 4 bini-bini. Qasim, Abdullah, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum dan Fatimah. Ini anak Nabi. Mun orang kita umur 40 paling pol mana 2 kali beranak. Tugin nang kedua operasi. Anjir bidan kalau lagi pian beranak gue sakit pian jangan. Ini biniannya lanjuran. Ijah. Nang pertama gin aku je beranak mah asar abid dunia. Cuma ya alhamdulillah binian ini kada jara beranak. Mas sudah anak kada ingat lagi sakit bahari. Bahasa umahnya pulang jarang kasihan anak kita kada bisa dang sanak. Bagamat pulang. Menjadi longkadanya ya kada kita juga menantuakan. Memang kodo dan kodar tadi kita sakadar coblosannya benar ya gutakannya aja menjadi longkadanya tergantung sidin karena nang terjadi di alam dunia ini menurut ilmu tauhid harus saja lawan Tuhan harus nangka ini harus nangka ini harus kawin harus kada harus bisi anak harus kada harus banyak anak harus saja sedikit aja kisahnya aja nang bunyi bak kabi makanya beberapa macam juga kabi ini bisa kabi kalau gak berencana bisa juga kabi kada selawar. Maka akhirnya Rasulullah SAW sudah terjadi perkawinan dapat anak usia 40 tahun dimulai dakwah. Yang dakwah pertama dimulai dengan secara sirron pendekatan.
dapati kawan yang tercinta yaitu Siti Khadijah, awal orang yang beriman. Kawan pendamping dari luar Abu Bakar Siddiq langsung percaya. Ali bin Abi Thalib di bawah pangkuan Rasulullah mulai lagi halus sampai ganal, langsung menerima juga. Seorang pembantu rumah tangga Nabi yang bernama Zaid bin Harisah juga mau juga langsung ditawarkan iman dan Islam. Masya Allah, ini Abu Bakar nang paling top sudah. Sampai digelar As-Siddiq Abu Bakar radhiyallahu anhu setelah mendengar cerita Isra Mi'raj yang dimana masyarakat jahiliyah waktu itu menolak berataan. Karena penolakannya ini menurut akal. Padahal Nabi, aku dijalankan kata Nabi. Ya karena aku berjalan ke langit dah, aku berjalan ke negeri Syam kada, aku dijalankan. Cuma nanggaran orang jahiliyah undap bana pemikiran. Ini bahayanya dah. Pikiran undap apalagi tetulian salah dengar makinnya jurang boleh kada boleh jarahan bang mana tetulian pangantukan pulang. Hadirin rahimakumullah, dari hari ke hari dakwah akhirnya menjadi jahron. Nah sudah jahron munculanlah musuh-musuh Islam. Namun awal selama di kota Makkah belum dibenarkan untuk melawan. Setelah hijrah ke Madinah dengan akhlakul karimah untuk menyelesaikan ini semua aja napa nang datang pedang musuhnya tungkih terus wa qatiluhum fisabilillah, perang. Makanya ayat-ayat mansuh di Quran itu menurut Imam 212 ayat nang mansuh, termasuk ayat nang tahsis dan nang lain-lainnya. Wa a'rid, engkau dosah dilayani Muhammad. Banyak macam-macam. Tapi ini sudah turun ayat perang, kada pilih bulu, jarang atau rapatnya bulunya. 27 kali peperangan besar yang diikuti oleh Rasulullah, 40 lebih peperangan kecil yang disebut syariah dipimpin oleh sahabat yang ditunjuk oleh Rasulullah untuk meluruskan agama. Kita kada ada lagi jihad sabilillah ini. Nang ada kita jihad melawan nafsu. Subuh melan terbangun urang bang. Mampu kada bangun. Nurut nafsu ambil selimut. Humap nyalakan kipas angin. Buka asi. Entah guring pulang. Sekali bangun jam 6 kemarian. Seharian guringan. Berarti kalah melawan nafsu. Di bulan Ramadan ini paling tepat kita. Mujahadatun nafsi yaitu ibadah puasa. Setiap tahun kita apakah puasa semacam itu juga, berumuran kakak itu juga. Malah meningkat kada bulan puasa kada pernah perjalanan subuh. Mbah sudah bulan puasa keliling kampung, masya Allah. Oh meningkat puasa hanya. Sepanjangan mata berarti matanya kada puasa ngarannya. Ngaran subuh ngarannya urang bahari banyak mandi di sungai di Batang, ya Allah menguning susu urang nang dilihat mah itu aja tegana sedikit sudahnya muntung kada kemanahani lagi. Ibu umuran puasa cuma menahan makan minum jima di siang hari, anggota 7-nya belum puasa lagi. Enting katakan ini jangan nangka itu juga harus meningkatkan. Ibadah haji nanti katakan bagian yang sudah sampai panggilan. Jangan cuma sebatas melontar batu di pelontaran, sebatas mengelilingi Baitullah dengan badan, bulang balik sa'i antara Safa dan Marwah. Nanti katakan bagaimana supaya tahu hakikat tawaf napa, hakikatnya sa'i napa, melontar jamroh napa. Ula usta aqobah ini meningkat ngarannya. Nah kita sudah mundur berataan yang kakak ini. Hendak juga mengaji kemana gurunya kan, tapi ada lagi. Ada juga guru sebatas nang dohir-dohir juga nang dibaca akan sidin. Betakon juga hakikat sidin. Aku bahari keringatan juga. Kitabnya kadada. Iya. Nah
Inilah zaman kita ini serba kekurangan. Nangaran asli Ahlus Sunnah wal Jamaah, urang nang Ahlus Sunnah wal Jamaah ngalih dicari. Mun pegangannya sudah adanya madahkan di kitab-kitab Quran, hadis, ijma ulama dan qiyas. Quran dengan tafsirnya, hadis dengan syarahnya, ijma ulama dengan kitabnya, lengkap sudah kitab-kitab mulai tauhid, fikih dan tasawuf. Qiyas, nah nang berlaku qiyas ini orang nang sudah menguasai ilmu alat nahu fikih, mantik, balaghah dan usul fikih. Mun kada tahu ilmu usul mengias, nah penang dikias kada sesuai. Makan gulaan bener kis. Nah inilah kita sudah mudahan diberi kesadaran. Ayo sudah ulang kembalilah kita umpat berdengar ilmu agama. Kitabnya sama jenggit ulang bahari juga. Kadang mau ulah sorong tah mengarang sorong kan lain. Maka daripada dakwahnya Rasulullah dengan dua cara, sirron dan jahron, umur 53 hijrah ke Madinah. Tujuan hijrah untuk menyempurnakan iman dan Islam. Dengan apa sempurnanya? Dengan akhlakul karimah. Bagaimana akhlak? Nah akhlak ini yang dibawa oleh para ulama-ulama dalam kitab juga sudah. Nah ke ini modal akhlak tuh dua aja jago sekumpul, pemurah dan kada pemarah. Pemurah tadi masing-masing sesuai keadaan. Punya banyak bisi banyak jua, punya sedikit jua, jangan perela lo. Beranggapan aku orang nang kada mampu, jangan. Orang Islam tuh kada nang kada mampu aja. Cuma sakemampuan. Sedekah itu begiring kemampuan, alal musi qadaruh wa alal muqtiri qadaruh. Urang nang mampu begiringan kadar kemampuannya, nang kada mampu begiringan kemauannya. Munnya mau malah kadang-kadang terbanyak nang susah babari. Nang susah menyumbang kasen pemaulidan 100.000 padahal bisi 1 juta aja. Berapa? 10% ini. Nang ratusan juta membari 100.000 juga duitnya setengah M, berapa persen? Dikit banget. Berarti nilainya ini tertinggi nang 100.000 orang susah tadi. Anaknya dunia ini makinnya banyak bisi, makin ganal hantunya. Beapik tadi Pak. Lagi bisi 30.000 nyaman aja bagi 3, 10.000 bersedekah, 20 ditahan. 300.000 menjulung 100 berpikir sudah. 3 juta menjulung 1 juta berpikir sudah. Bepadah nang bini, aku aja kan nerima akan. Nah itulah sifat dunia. Nah mampu kada melawan nih jihadun nafsi juang nih. Akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam setelah sempurna iman dan Islam, Allah menurunkan ayat al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Hari ini aku sempurnakan agamamu, aku sempurnakan nikmatku dan aku ridho Islam sebagai agama. Ayat ini menurut Abu Bakar Siddiq, nah ini nanggaran tafsir. Ini ayat menyatakan umur Rasulullah SAW kada lawas lagi akan meninggalkan kita. Tuntung pang sudah, rumah kalau sudah tuntung, mesti tukang berpikir nak ulikannya. Nah kayak ini jo Rasulullah. Ini dipaham oleh Abu Bakar Siddiq, nah ini orang tafsir ngarannya. Sahabat lain sakadar terjemahnya himong gembira bertaan. Kenapa? Karena merdeka sudah kita. Perang sudah habis, Islam menang, muncul di mana-mana Islam sudah berdiri bendera. Himong. Nah, ini sebatas terjemah. Artinya Abu Bakar inilah yang paling alim terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini pun muncul juga orang yang menyariki Abu Bakar Siddiq ini. Ini kaumnya kaum Rafidi ngarannya. Hati-hatilah kita, jangan umpat-umpatan. Nah, Wahimijar Wahabi banyak juga sudah di kita. Di Kalimantan ini banyak juga Wahabi, sakanya cuma kada merasa Ahlus Sunnah juga jalan. Padahal bubuhan Wahabi menyariki orang Maulidan, kada Wahabi lah ini. Bid'ah jar itu. Nyamannya nang seruan parut kanyang, nasi bobulik ulang. Kadang-kadang lu amplok-amploknya di bari orang. Hanya orang salah julung. Tahu bawa aja dulu. Karena bagi dua, asal pada jalon ketua majelis. Hadirin rahimakumullah. Sempurnalah sudah bagaimana perjalanan Rasulullah. Maka kita dapat kesimpulan, ambillah kita pendirian laksana ikan dalam laut.
Masalah nuntut ilmu ambillah sebagai contoh bidak dalam catur. Bidak ini dalam catur kada pernah mundur. Bila kada kau maju bertahan sejenak. Mundur jangan, ini sifat bidak. Kalau pang ada ini jangan mundur. Mun ada kesempatan majulah. Kalau sudah sampai mau kamu wasil ilallah, masya Allah, hendak jadi menteri kawa bidak nih tadi, hendak jadi cucuk kawa, tahu jadi kuda kawa kan. Hadirin rahimakumullah, inilah pandangan lawan kita. Tetap kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan melazimi majelis-majelis ilmu. Di mana di situ nang dibacakan orang kitab-kitab kuning, apalagi dasarnya tauhid, fikih dan tasawuf yang disebut ilmu syariat. Mengadakan majelis ilmu hukumnya fardu kifayah. Lamun nang di sana dibaca orang ilmu fardu ain, maka masyarakat mendatanginya fardu ain juga. Ini lihat keadaan. Hadirin rahimakumullah, mungkin ini yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat yang kita berataan, dan mudah-mudahan kita diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Berataan sahibul majlis, para habaib, kita berataan mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki yang halal, diampuni dosa zahir batin seumur hidup, dikabulkan segala hajat, mati beriman sempurna dan mendapatkan husnul khatimah. Dan kita kumpul dalam surganya nanti dengan berkat syafaatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salah dan hilaf ulun mohon ampun dan maaf, minta ridha minta halal segala kekurangan dan kesalahan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.